guys, selamat datang ke channel aku. Ini contoh foam slime yang aku buat ya. Ini foam. Ini mudah banget caranya ya. Bahannya juga terjangkau. Mudah banget pokoknya ya. Bahan dan alat yang kalian butuhkan adalah tentunya dong wadah yang pengaduk. Terus itu ada clear glue, aku pakai merek Fox. Terus itu body lotion, foam aku pakai Gillette, tutupnya udah nggak tahu aku. Terus itu yang terakhir adalah slime activator. Aku ini buat dari apa ya, pokoknya bahannya seperti sebelumnya cara membuat snow slime aku. Dari situ pertama-tama aku akan tuangin clear glue-nya. Clear glue-nya 1 sendok makan. Aduh, ini agak susah. Ini agak susah dikeluarin ya. Kalian suka acing pakai takaran enggak? Aku pakai takarannya segini aja udah cukup ya. Terus itu aku akan tambahin foamnya. Soalnya sih harus pakai sabun karena aku nggak punya. Disitu aku aduk hingga merata. Dan ini sepertinya aku rasa kurang clear dulu. Oke, segini aja ya. Terus itu aku aduk lagi hingga merata. Ya cukup, secukupnya aja sih sebenarnya. Terus itu kalian tambahin juga body lotion. Ini cukup segini aja. Segini biar kelihatan foam aja. Dan yang terakhir adalah tambahkan slime activator. Aku 1 sendok makan ya. Segini aja dulu. Terus itu aku aduk hingga menggumpal. Udah mulai menggumpal. Kayaknya aku kebanyakan slime activatornya. Tuh, lihat tuh. Aku nggak tahu kurang slime activatornya atau enggak. Pokoknya begini ya. Kelihatan nggak? Kalau enggak maaf. Ini seperti ini ya. Ya, sudah terlihat kan foamnya ini tuh nggak bakal lengket karena aku kan slime activatornya aku campur dengan baby oil. Baby oil ya. Dan misalnya kalau kalian lengket, tinggal tambahin aja baby oil. Dan ini kayaknya udah jadi guys. Maaf agak sedikit lengket sih. Maaf banget. Ini dengan yang tadi lama-lama itu sepertinya slime. Bunyinya kencang. Ini yang pertama ya gitulah, lumayan. Kalau lama-lama dimainin dia tuh jadi bakal kayak milk. Bagus kan? Aku akan jadi satu. Jadi seperti ini deh foamnya. Bagus kan? Oh iya, kalian jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Bye.